Star FM 96.6. Ɲiŋ ne mu ali la talaŋ 3 kibaaroo doroŋ, ali baadiŋma Alhaji Fati Olo Sirala jaŋ, Kekendo Bayalo Bari, wo le fanaŋ ye munta kuu ke masoŋ to. Bituŋ, bii arijimoo, December karoo la tili 6, lamoo laawo daa doroŋ, biriŋ Gambia lombaŋ fo Gambia ye bantala, ŋa ali bee bisimila ka bo naŋ Star FM Kombo Sillah Drive, Serekunda saatoo ɲiŋ fanaŋ kono. Talaŋ 3 kibaaroo la fannaa to fanaŋ, a be laariŋ ɲiŋ ne fanaŋ ɲaama kibaaroolu kuŋo to. Bii ali be a moyi la ɲiŋ temboo to, moo 58 melu ye a loŋ ko fanaŋ wolu le fanaŋ faata, moo 83 melu ye a loŋ ko fanaŋ wolu le fanaŋ kanata, aniŋ moo 54 melu ye a loŋ ko fanaŋ wolu le yemmanta hani bii moolu maŋ i kalaŋ loŋ. Tumoo la miŋ na kuluŋ baa boyita Muritani la baa ɲiŋ fanaŋ teema biriŋ fondinkiroo bota Gambia bi taa kaŋ ate baa kuwee siloo la, ali be wo kibaaroo fanaŋ kesoo soto la le. Burankabi na soo ɲiŋ fanaŋ kono, bankoo la président Adama Barrow, a ye a buloo yele ka bundaa yele ka a je fanaŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko December karoo la tili 16 ko i be gerawoo ke la Gambia jaŋ puru a niŋ i ye sii, i ye kuwolu bula ɲoo teema. Bari ɲiŋ temboo to fanaŋ, kewo doo, niŋ ko mu doroŋ luwaa ye ate fanaŋ muta le ko musoo doo le fanaŋ ŋa tilimbaliyaa, anduŋ luwaa ye meŋ laa a kaŋ doroŋ, ali be wo fanaŋ moyi la le tumoo la miŋ na nuŋ, kiitoo ɲiŋ faŋo teyita nuŋ Brikama la magistrate court le fanaŋ to. Bituŋ mansakundaa la bundaa meŋ fanaŋ marata na ɲee mutoo kuwo keeɲaa la, itelu faŋo la office baa dimbaa bota wo le to ɲiŋ lookuŋ datulaa nuŋ, saayiŋ tubaabuduu la kafoo fanaŋ ye loodulaa meŋ taa ka Gambia deemaa wo fannaa to doroŋ, ali be wo fanaŋ moyi la le. Bituŋ ɲiŋ aniŋ a ɲoŋ jamaa doroŋ, ali be wo fanaŋ moyi la ka bo naŋ Star FM 96.6. Ali baadiŋma Alhaji Fati Olo Sirala jaŋ, bituŋ compagnie meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wolu le programme ɲiŋ itelu le ye a sembentuyaa, wo le keta Gamcel ti, Kombo Real Estate aniŋ Smart GSM, ɲiŋ loŋ compagnie saboolu ti minnu ye a loŋ ko talaŋ 3 kibaaroo ɲiŋ itelu le ye a sembentuyaa. Bituŋ wolu loŋ kibaaroo kuŋo ti doroŋ, saayiŋ n te naa feŋ ke la doroŋ fo n si naa duŋ wo le talaŋ 3 kibaaroo komeŋ bii n pareeta ka a bondi ali ye ɲaameŋ. Bituŋ bii na talaŋ 3 kibaaroo ɲiŋ na fannaa to, a be laariŋ ɲiŋ ne fanaŋ ɲaama kibaaroolu kuŋo to. Na kibaaroo to ɲiŋ temboo to tumoo la meŋ na, kuluŋ baa doo le fanaŋ wulita nuŋ Sokone jaŋ, Barra, ka a ɲaatiliŋ ka taa Muritani, ka taa ɲiŋ duuma siloo ɲiŋ fanaŋ na. Bari kuluŋ ɲiŋ faŋ, a naata foo esansoo la, a boyita baa ɲiŋ fanaŋ kono, anduŋ moo 58 wo le fanaŋ faata, moo 83 i ye wolu le fanaŋ kanandi noo, anduŋ wolu faŋ la alihaaloo be ɲaamiŋ lopitaanoo to doroŋ, a be duuriŋ ne fanaŋ. Bituŋ moo 54 wo le fanaŋ ke, wolu la kuwo ɲiŋ, i yemanta le hani kabii, i maŋ wolu je, moo maŋ wolu kalaŋ loŋ foloo, ɲinindirilaalu be kisiroo ɲiŋ faŋ na le. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Niakoros faŋ, meŋ taata kaaɲaŋ, moo 58, meŋ ŋa a fo, wolu le fanaŋ tuta nuŋ baa ɲiŋ fanaŋ kono Mauritania, i jiita, i tunenta baa ɲiŋ fanaŋ kono, tumoo la miŋ na doroŋ, i ye i ɲaatiliŋ ka taa Jene Conakry la islandoo ɲiŋ na fannaa ɲiŋ fanaŋ to. Bari ate kuluŋ faŋ, Muritani la baa ɲiŋ kono doroŋ, janniŋ i be tambi la doroŋ, i la esansoo ɲiŋ naata be i bulu baa teema, anduŋ kuluŋ ɲiŋ naata ka kupi, a la boo ɲiŋ fanaŋ, moo jamaa le fanaŋ tuta jee, anduŋ moo meŋ ka faŋ hapoo meŋ be moo ate kuluŋ ɲiŋ fanaŋ kono, a siyaata baake le fanaŋ. Bawo Niakoros faŋ, moo 83, wo mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko foloo wolu le fanaŋ kanata noo. Anduŋ Niakoros koteke moo 77, i ye a fo ko wolu le fanaŋ mu Gambia diŋolu ɲiŋ fanaŋ ti, melu fanaŋ be ate kuluŋ ɲiŋ fanaŋ kono. Bari niŋ i ye a jiibee, ministry meŋ fanaŋ marata bankoo la aniŋ tubaabu luntaŋ aniŋ luntaŋ la fannaa to meŋ wo loŋ Ministry of Foreign Affairs ɲiŋ fanaŋ, meŋ be diyaamu kaŋ wo le keta ate Seeku Siise ɲiŋ fanaŋ ti. A ye a fo Standard la kibaari kayitoo ye ko, Mauritania la ambassador aniŋ i la consul Nouadhibou, wo le Mauritania faŋo ti. A ko i bee be katoo ke na ɲaa bee ɲaama ka a jiibee ɲiŋ faŋ keta ɲaameŋ, tumoo la miŋ na moo jamaa faŋ naata ka foo i niyo la, anduŋ i be siloo kaŋ, puru ka moonoo bayi ka taa ate duuma siloo ɲiŋ fanaŋ to. A naata faŋ continue faŋ a ko niŋ i ye a koroosi faŋ, ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ faŋ, meŋ be a kono a be taa kaaɲaŋ na 195, wolu le fanaŋ be a kono. Bari a ko moo 53 ɲiŋ, saayiŋ a koyita ko wolu bee faata le. Anduŋ a naata ka a fo faŋ, i ye wolu faŋ, i ye i bee baadee le tumoo la meŋ na nuŋ, i la baloo la alihaaloo be ɲaameŋ, i te kinoo la i la bankoolu to, wo le ye a tinna wolu la baadoo ɲiŋ faŋ naata ke a te Mauritania fanaŋ. Bari kabi, a naata ka a fo faŋ, niŋ i ye a koroosi faŋ ɲiŋ temboo to, moolu mennu ye a loŋ ko faŋ i ye a fo ko wo le mu Gambiyanoolu ti a kono, i ko a be taa kaaɲaŋ na moo 77, anduŋ Senegal diŋolu fanaŋ, i ko moo 13 le fanaŋ bi jee. Bituŋ banku doolu la moolu fanaŋ, moo wooro le fanaŋ bi jee, kayitoolu ɲinnu fanaŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Bari a munta faŋ, kibaaroo ɲiŋ faŋo to, Gambiya diŋolu le fanaŋ siyaata kuluŋ kono, ka tambi nasiyoŋolu bee la, kayitoolu ɲinnu fanaŋ ye a landi ɲaameŋ. Hani kabi, Mister Ceesay, ministry, Gambiya la diplomate la fannaa to Mauritania, ate fanaŋ diyaamuta. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko biriŋ a keta, a koleyaata i bulu baake, puru i ye a loŋ jumaa niŋ jumaa le ka moolu faŋo suutee i la ɲaadaa la, mbaatu baawo feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la baake puru i ye a loŋ jumaa loŋ Gambiyanoolu ti, jumaa le maŋ ke Gambiyanoolu ti. A ko i ye wo koleyaa kuwo ɲiŋ fanaŋ soto anduŋ fureel ɲiŋ faŋo la baloo la alihaaloo be ɲaameŋ, i maŋ waatoo ɲiŋ fanaŋ soto ka i landi, puru moolu ye naa ka i bondi moolu ɲoo to, bituŋ i naata ka i la baadee ɲiŋ fanaŋ tarandi wo le ɲaa doroŋ, ka i sutura. Pa Sowe, meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate mu commanding officer le ti, Barra la police station o ɲiŋ fanaŋ to. Ate fanaŋ be diyaamu kaŋ, a ko a fanaŋ ye a moyi le ka a fo ko, kuluŋ ɲiŋ faŋ, a wuluuta Banjul Barra le fanaŋ to. Bari a ko itelu faŋ polisoolu, i maŋ daliila koyoo soto wo kuwo to, bari i be a kisikisi kaŋ ne ka a juubee, fo kuluŋ ɲiŋ faŋ, a wuluuta ka bo ɲaŋ, ate Barra le fanaŋ to baŋ, fo ɲaadii tuŋ, a fanaŋ ko i la moolu be wo juubee kaŋ baake le faŋ fanke. Bituŋ hani kabi, diyaamulaa doo meŋ fanaŋ ka a fo le ko Umar Bojang. Ate fanaŋ mu commanding officer le fanaŋ ti, wo loŋ Barra la immigration la division la fannaa to. Ate faŋ diyaamoo ɲiŋ a maŋ naa continue noo, a maŋ a ke. Tumoo la meŋ na, a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a diyaamu, ate ko polisoolu la PRO, niŋ a tara faŋ moolu lafita kibaaroo la fannaa to, wo le mu diyaamulaa ɲiŋ ti, ate fanaŋ ye wo le fo. Bituŋ Alhaji Babakar Faye, alkaaloo Barra, ate fanaŋ diyaamuta. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ kumu doroŋ, ka a fo kuluŋ ɲiŋ a wuluuta Barra le fanaŋ to, a ka ate faŋ moo fahaamu baake. A koleyaata baake, saayiŋ fondinkewolu ka i koo dindi ate duumasiloo ɲiŋ faŋo la taa ɲiŋ fanaŋ to. A fanaŋ naata ka diyaamu, a continueta fanaŋ, a ko niŋ i ye a koroosi faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ accident baa meŋ fanaŋ keta Mauritania, anduŋ bumbaa ɲiŋ faŋo bee Gambiya diŋolu le fanaŋ siyaata a kono, mennu wulita, i ko i bi taa ate duumasiloo ɲiŋ fanaŋ to. A continueta faŋ, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ, kuwo ɲiŋ, a niikuyaa ɲiŋ fanaŋ warata le. Anduŋ wo boriŋ jee fanaŋ, State House o ɲiŋ na fannaa to, wo loŋ bankoo la president ɲiŋ faŋo la dinkiraa to fanaŋ, wolu fanaŋ ye leetaroo bondi le, ka i la niikuyaa daa fanaŋ yitandi, Gambiya ye ɲiŋ saŋo meŋ soto, meŋ siyaata fondinke jamaa ti, mennu foota i niyo la, tumoo la meŋ na, i wulita i bi taa kaŋ ate duumasiloo ɲiŋ fanaŋ to. Anduŋ hani kabi, ka bo naŋ ate State House o ɲiŋ na fannaa to fanaŋ, i ye a fo ko America, Gambiya la mansakundaa ye laahidoo dii ko i niŋ America, United Nations, aniŋ bantala bankoolu la kafoolu, i be i buloo duŋ na ɲoo kono le ka a juubee fanaŋ, ɲiŋ accident meŋ fanaŋ keta Mauritania, kuwo ɲiŋ fanaŋ, i be a kuwo ɲiŋ kisikisi la ɲaameŋ, ka kesoo bondi moolu ɲoo to meŋ be dendiŋ ate accident ɲiŋ na fannaa ɲiŋ fanaŋ to. Bituŋ hani kabi ka a fo ali ye ko ali be lamoyi kaŋ Star FM le la, 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ saba kibaaroo ti. N na kibaaroo ɲiŋ na fannaa to fanaŋ, moo doo meŋ fanaŋ i ka a fo le fanaŋ ko, meŋ mu Principal Magistrate Umar Cham, Brikama Magistrate, ate fanaŋ felentiŋ saayiŋ, a ye moo doo samba buŋ jawoo to, meŋ fanaŋ i ka a fo a ye ko Ahmed Ceesay. Ate faŋ, i ye a fo faŋ niŋ i ye a koroosi faŋ, a ɲanta ka wuli 5 joo, niŋ wo nte doroŋ, a ye taa sanji 5 la kasoo ɲiŋ fanaŋ to. I ye ate faŋ muta nuŋ meŋ na wo loŋ, i ko musoo doo meŋ fanaŋ i ka a fo le fanaŋ ko, meŋ mu musoo meŋ be daakaariŋ Faara to, saatoo ɲiŋ fanaŋ kono. I ko ate faŋ, ate Ceesay, nuŋ, niŋ a ɲanta ka wo faŋo joo meŋ bi taa kaŋ na fo wuli 15 fanaŋ, kootaa koo jusoo sumeyandi, tumoo la meŋ na a ye tilimbaliyaa le tiliŋ wo fanaŋ na. Anduŋ ɲiŋ temboo to faŋ, i ye a fo ko, meŋ keta Cadet Inspector Kemo Y Manneh. A ko ɲiŋ faŋ keta nuŋ October karoo le kono nuŋ 2019. Woto a ko Fatou Secka, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko nuŋ, a niŋ ɲiŋ kewo ɲiŋ, i dunta nuŋ sonkoo la, sonkoo meŋ a diminta baake nuŋ, ɲoo saba baa keta nuŋ a niŋ wo fanaŋ teema. Anduŋ a ko nuŋ, wo naata a saabu faŋ, ate kewo ɲiŋ faŋ naata bondi finti koridaa ɲiŋ kono nuŋ, i bee be nuŋ daameŋ to faŋ. Bituŋ Fatou, a naata ke Ahmed faŋ, i ko a niŋ naa benta nuŋ bitikoo to. Jee to, wo to loŋ a niŋ Ahmed labaŋo bitikoo to faŋ, wo naata ka tilimbaliyaa tila a la. I ko tuma la meŋ na nuŋ faŋ, a ye a kurupeɲe le a daa to, anduŋ wo temboo to faŋ, ate musoo nuŋ, a ye a tu nuŋ, yeloo le be nuŋ jii kaŋ nuŋ a ɲaa daa ɲiŋ fanaŋ to. Bituŋ boriŋo to loŋ, i naata ko borindi ka a samba lopitaanoo ɲiŋ to doroŋ, puru ka a jaara. Bari ate kewo ɲiŋ a maŋ naa ka naa tuma la meŋ na doroŋ, i naata ko, luwaa ye a muta ko a ɲanta ka wuli 15 dii musoo ɲiŋ na. Tuma la meŋ na nuŋ a ye tilimbaliyaa tila wo fanaŋ na, anduŋ boriŋ jee fanaŋ jannoo fanaŋ meŋ na wuli 5 fanaŋ fayinoo ɲiŋ, a ɲanta ka wo fanaŋ joo, niŋ a maŋ a joo doroŋ, sanji 5, a ɲanta wo le laa la bankoo la buŋ jawoo ɲiŋ fanaŋ to. Burhan Kabi, na kibaaroo ɲiŋ na fanaŋ da fanaŋ ka bo naŋ Star FM ɲiŋ temboo to. Bankoo la bundaa meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le marata ɲee dookuwo kuwo keɲaa la Gambia jaŋ, Ministry of Fishery. Wolu fanaŋ felentiŋ saayiŋ i naata ka nuŋ ka koleyaa doo soto. Tuma la meŋ na nuŋ lookuŋ ɲiŋ a dati dulaa dimbaa baa a bota nuŋ i la bumbaa ɲiŋ faŋo to Banjul saatoo ɲiŋ fanaŋ kono. I la ofisoo ɲiŋ to a santo, moolu ye a je le nuŋ dimbaa ye a kuŋ finindi jee kamma la a ka siisii. Meŋ naata ke jaakali kuwo ti, ɲiŋ keta ɲaadii le, aniŋ muŋ ne faŋ ye a saabu. Bari mansakundaa faŋ ye kafoo londi, meŋ be kuwo ɲiŋ be a kisikisi kaŋ, ka a loŋ, dimbaa boo faŋ, a bota ɲiŋ dulaa to ɲaameŋ, aniŋ a la sababoo faŋ keta nuŋ meŋ ti, wo be ɲaameŋ doroŋ, mansakundaa fanaŋ be wo kuwo ɲiŋ i be a kisikisi kaŋ ne. Bari ɲiŋ temboo to faŋ, tubaabuduu i la kafoo doo, meŋ mu European Union ti, wolu fanaŋ ye laahidoo dii ko meŋ bi taa kaŋ na dalasoo miliyoŋ 15, i ko i be Gambia fuulaa la, puru ɲiŋ bundaa ɲiŋ fanaŋ i si a joosayi, wala ministry la bundaa meŋ ye a loŋ ko a bee kasaarata teŋ, puru ka dunkiraa ɲiŋ, ka dulaa doo ka a looku, puru ofisoo ɲiŋ fanaŋ kono. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, meŋ keta ate Emmanuel Bruce ɲiŋ faŋo ti, European Union, i la diyaamulaa ɲiŋ faŋ, a fanaŋ ye wo diyaamoo ɲiŋ faŋ taa, a ye wo fo. Bari Mister Bruce faŋ naata ka biriŋ a be diyaamu kaŋ fanaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa ɲiŋ fanaŋ warata le, anduŋ tiɲaaroo meŋ keta jee fanaŋ, a semboo ɲiŋ fanaŋ warata le. Wo loŋ, tubaabuduu la kafoo ɲiŋ, i be katoo ke la ka a je fanaŋ, i be Gambia fanaŋ deemaa noo la ɲaameŋ ka a bondi ɲiŋ koleyaa ɲiŋ fanaŋ kono. Bituŋ hani kabi ate Mister Bruce faŋ a kontineta. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, puru ka dulaa kutoo taa ka dulaa doo loo, ate mansakundaa la bundaa ɲiŋ fanaŋ ye, a ko a kummaayaata baake le fanaŋ. Bari ate mansakundaa faŋ la dookuulaa mennu bi jee, meŋ be ko James Gomez, a ye niikuyaa daa woosi de. A ko biriŋ nuŋ, before, Jawara la mansakundaa to loŋ baŋ, kayitoolu doolu bi jee meŋ kummaayaata baake le, i bee be maaboriŋ daameŋ to, a ko dulaa to fanaŋ, kodoo ɲiŋ fanaŋ koolaa, dinkiraalu fanaŋ bee janta le. A ko feŋ ti meŋ ko feŋolu mennu faŋ maabo nuŋ, wolu bee naata ke jani le, ate fanaŋ naata ka wo taa ka wo saata. A ko hani a tara i ye dulaa kutoo loo, i la kayitoo doolu fanaŋ doolu janita, wo kayitoolu saayiŋ, fo buutu fee, bari i te wolu fanaŋ soto noo la. Puru hani kabi ka a fo ali ye ko ali be lamoyi kaŋ Star FM le la, 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ saba kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. Bituŋ hani kabi na kibaaroo ɲiŋ na fanaŋ da fanaŋ ka bo naŋ Star FM, n se Foroyaa la kibaari kayitoo juubee le daameŋ to, fondinkewo doo meŋ fanaŋ i ka a fo a ye ko Lamin Jobaate. Ate Lamin Jobaate faŋ, moo loŋ meŋ ye a loŋ ko wo temboo to nuŋ sanji 16 a ye wo le fanaŋ soto biriŋ Jammeh la moolu boyita a kaŋ nuŋ 2009, i ye a tuumi ko ate fondinkewo ɲiŋ, ate fanaŋ mu buwaa le ti. Bituŋ ate faŋ, i ye a fo faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a naata fanaŋ a ye a toora baake le. Ate faŋ wuluuta nuŋ 1993 le fanaŋ kono, Aljamdu. Anduŋ ate Jobaate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko nuŋ a lafita nuŋ ka karaŋ ka ke looyaa ti, wo le mu nuŋ a la hamoo niŋ natoo ɲiŋ faŋo ti, biriŋ a be taa kaŋ nuŋ karambuŋo to. A ko a lafita ka ke looyaa le ti, niŋ a ye a tara a la karaŋo ɲiŋ a ye a kumfaa. Ate fanaŋ, a be diyaamu kaŋ nuŋ TRRC, bundaa meŋ be looriŋ jaŋ ka a je fanaŋ i ye moolu mennu fanaŋ tooɲee, anduŋ moolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ i kuntuta a to, Jammeh la maroo ɲiŋ fanaŋ kono, Gambinoolu be yamfa la ɲoo ye ɲaameŋ, bari wo yamfoo ɲiŋ fanaŋ koolaa, fo moolu se finti, mennu bulata nambaroo ɲiŋ kono i ye a saata, mennu be yamfa la meŋ ye, i ye yamfa ɲoo ye, bankoo ye naa continuer a la kayiroo ɲiŋ fanaŋ to. Bari ate fondinkoo meŋ mu Lamin Jobaate ɲiŋ fanaŋ ti, a naata ka a saata, i ye ate faŋ, i ye a ke ɲaameŋ fo a la karaŋo ɲiŋ faŋ a kunuta, a maŋ naa continue noo. A ko former president wo loŋ Jammeh ɲiŋ faŋo ti. A ko la kafoo moolu fanaŋ, wo to le i naata nuŋ i la saatoo ɲiŋ fanaŋ to. I ye ate fanaŋ taa i ye a samba, tumulaa miŋ na nuŋ, i ko i foloo faŋ i ye meŋ fo a ye wo loŋ ko i bi taa ka i be a jaara la le. A ko ate moo le ti meŋ ye a loŋ ko nuŋ a niŋ a ɲaa ka tu wuleeriŋ ne, duŋ ɲaa wulewo ɲiŋ, a niŋ a wuluuta le n si a fo. Bari ɲiŋ moolu naata nuŋ i boyita a kaŋ ko i be a samba kaŋ ne ka taa ka a jaara, ate fanaŋ a ye wo le fanaŋ fo. Bari a ko wo kuwo ɲiŋ fanaŋ koolaa, a naata ka diyaamoo soto meŋ ye a loŋ ko muŋ ne naata ke doroŋ, biriŋ i futata jee, a ye musu keebaalu jamaa tara jee, keebaalu meŋ ye a loŋ ko i be tilimbaliyaa kaŋ, anduŋ a ko temboo to faŋ, a ye ŋaniyoo soto nuŋ ka a fo i ye ko nuŋ, i ye ate faŋ muta nuŋ, i ye ate lipa nuŋ, i ye ɲiŋ moolu bula nuŋ, bari a ko wo maŋ ke noo. Anduŋ a naata faŋ ka a saata, a ko 2009 faŋ, ɲinnu faŋ boyita ate fanaŋ kaŋ nuŋ ɲaameŋ, biriŋ i ye a muta nuŋ, a ye tili dantaŋ ke i bulu, a naata ka a fo i ye ko ate mu karamto dindiŋo le fanaŋ ti, anduŋ a be examoo le fanaŋ na, anduŋ tili fuloo ɲiŋ a maŋ naa wo ke puru i ye yamfa a ma a ye taa. Bari a ko i maŋ naa soŋ wo la, i ko a ye ko itelu bee mu buwaa le fanaŋ ti, anduŋ i ye i la nasoo bondi meŋ ye a loŋ ko a kunaata le. Anduŋ jiyo meŋ faŋ i ka i kuu a la, a jiyo ɲiŋ a namamaa le fanaŋ mu, baawo niŋ i ye a maa, i baloo ka tara namayaariŋ muluŋ ke le. A ko niŋ i ye wo miŋ doroŋ, kuu kalantaŋ ke i ka wo le ke. Baawo a ko moolu mennu faŋ ye a miŋ, doolu ye a miŋ daameŋ karoo ɲiŋ kaŋ, i ka i ŋonsiŋ bula karoo kono puru ka karoo wutu. Doolu faŋ taata fo koridaa ɲiŋ faŋ kono, bundaa yele, finta bantoo to, fulaawoolu i ka sabu wo le kaŋ ka dulaa ke, ka a taa puru ka fulaawoo fanaŋ taa ka a katiŋ katiŋ doroŋ. Doolu, wolu siita bankoo le fanaŋ to, ka bankoo taa ka a wuru i ŋonsiŋolu la. Doolu ye i buloo sembe buŋo bala ka buŋo ɲori doroŋ. Wonto doroŋ, a ko ɲiŋ moolu, miŋ ye ɲiŋ boro, ɲiŋ feŋ jawoo ɲiŋ niŋ i ye a miŋ doroŋ, i bee ka tu ɲiŋ kuwolu le ke la mennu ye a loŋ ko, jaakaloo ɲiŋ fanaŋ warata baake. Ate faŋ naata a saata, biriŋ ate la mintiroo ɲiŋ fanaŋ koolaa, a ko ate faŋ a naata lanjuroo le fanaŋ taa, a ye wo le fanaŋ taa, a ye a saabi a ma, kaatuŋ niŋ i ye a juubee faŋ, ate wo temboo to, ɲaaminoo, aniŋ ɲiŋ kundimiŋ jawoo ɲiŋ, ate maŋ wo loŋ, wala ɲiŋ miŋ koolaa ɲiŋ, ɲiŋ bee naata saabi a la wo le to. Bari a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ faŋ, meŋ faŋ ye a niyo kuyaa, a la karaŋo meŋ a ye a tiɲaa. Anduŋ a ko a la karaŋo ɲiŋ faŋ naata ka tiɲaa ɲaameŋ, biriŋ i ye ate muta ko ate mu buwaa le ti. Duŋ a naata koleyaa soto ɲaa wo ɲaa, bari a la buloo ɲiŋ fanaŋ koolaa a duuta a bulu le, baawo a la taa suwo ɲiŋ fanaŋ kono, surtout karambuŋo to, a maŋ kayiroo soto noo moolu buloo kono, surtout a mooɲoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be karambuŋo ɲiŋ fanaŋ to. Ate Lamin, a continueta faŋ, a ko karambuŋo to faŋ, hani niŋ meŋ ye a fo kiliŋ fula doroŋ i si a fo a ye ko ite mu buwaa le ti. A ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a niyo kuyaa le. Anduŋ waati doolu faŋ niŋ a tambita faŋ, a ka moolu je le ka i buloo cuu a daa la i ka wo fo a ye. A ko wo faŋ naata ka a saabu faŋ, ate faŋ, a naata ka a fo a be sii la le. Niŋ examoo siita, a si taa karambuŋo to a la examoo ke, bari a te taa school. Anduŋ a ko a naata ka wo le ke nuŋ, bari biriŋ a ye examoo ke, a la examoo to baawo a buka taa karambuŋo to, a maŋ naa kutoo tee noo jee. Saayiŋ, a hammoo faŋ puru a ye bondi a la saatoo ɲiŋ fanaŋ ka taa dinkiraa doo to. A ka taa bandiŋ yaa Brikama, bari a ko jee de fanaŋ a bi jee, a miita doroŋ, niŋ kumu doroŋ moolu naata a loŋ ka a fo, ate mu moo le ti meŋ nuŋ, i ye a muta le ka a fo buwaa le fanaŋ mu ate, a lafita semboo soto jee. A ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a niyo kuyaa baake le, a la karaŋo ɲiŋ wo ye a tiɲaa le, anduŋ saayiŋ ate mu driver le fanaŋ ti. Bari a ye wosiyoo dii a doomaaɲoolu mennu fanaŋ be ate fanaŋ kooma. A ko a lafita a je la wolu fanaŋ ye karaŋ, i la karaŋo ye timma, i ye futa dulaa to. Ate fanaŋ ye wo diyaamoo ɲiŋ fanaŋ dii. Anduŋ a naata ka continuer faŋ ka yaamaroo fanaŋ ke jee, ka diyaamu moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le ka fondinkewolu tuumi kuwolu la mennu ye a loŋ ko Ala maŋ a je sako Annabi ko, i ye hakiloo tu, i ye laa ko siniŋ sotota le, anduŋ i ye laa ko, niŋ mu doroŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ɲaameŋ fanaŋ, waati miŋ na le fanaŋ, a bi naa ke la i fee le. Bari a ko janniŋ wo be ke la doroŋ, wo hakilitoo, moolu si hakiloo tu fondinkewolu to, saatoolu ɲiŋ fanaŋ kono taariŋ, moo, i maŋ a niŋ meŋ loŋ baato, i ye a niŋ meŋ loŋ, niŋ i be kuu fo la moo la kuwo to, i si a ke hakilitoo la doroŋ, ka a fo moo la kuwo maŋ diyaa i ye, ka a tuumi ka kuu jawoo fo a ma, a ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaa baata le fanaŋ, moo kendoo bee ɲanta bori la wo fanaŋ na le. Bari hani kabi, ka a fo ali ye ko ali be lamoyi kaŋ Star FM le la, 96.6, ɲiŋ ne mu ali la talaŋ saba kibaaroo ɲiŋ fanaŋ ti. Nte fenketoo ɲaa doroŋ, n bi naa ɲaatindiŋ le, ate bantala bankoolu la kibaaroo la fanaa doroŋ, janniŋ n be duŋ na le n na kankulaaroo kono komeŋ bii, n pareeta ka a bondi ali la ɲaameŋ ka naa bondi n na TV ɲiŋ fanaŋ to.